Jotna pungkaham tei khunumkha ang kisisa sak baithang message hayakeba joto lukurokni thani o haini hai kok kisisa sani bagui kisa video ma khaimani ta miya je thansani mari no tuigui kok chablai hamani tak borong bunang sar ogur devon mano haini hai IPF ti song dismiss khailai philangkha bono to yene kisa kok mo salaisine ang bu soyong no IPF ti khai phaimani ne thansa unke joto no jago hayakiba chini mathai kokthai rok teisa sung joto palbai santhoknai hinoi asa khayo joton tei bisas khayo tipra len ma khangke chini tipra sa 19 topa hayakiba 20 topa jato tongmani chini tipra sarok ni bagui thinang ni kahamung nai hinei wansogoi tipra len hayakiba greater tipra len poto সংবিধান দ্বারা 21 2 and 3 no tisi article no tisi je tipralen hayakeba greater tipralen sanglai mani abuto joto thasa angni nang tongha abuto joto saimana inke ja IPF ti song khainai rok jeta ogor sar samani blaini nangmani kokno jeng tiprasa joto thasa anglaini nang tongo tabo chini mathai kokthai no dabi khailai ke demand khailai ke kita to ogor sar saitangkha bono dismiss khaika hayakeba suspend khaika party ni omo hairok ke to belai ni chayable do bobagrani letter no bo yasakmani bagui busuk operate khaba borok bosaising bu khaimi ablai rokha hangke to maya saknai ble bahai busa saya sini sinangni janai de saya de joto ni wasoguni odhikar tongle je bosaising to yasagui narokno joto ro jeng alien sing laisnai joto thangsao thanglaisnai to saya khuna mane chanai saya salayu si thanglaini thanglayaba sanai yo directly tabo bono dismiss khalaila hangke bahaki chanai ba bahake dofa sabjak nai ba sini tipra sarok no bahai ke batai narok bisas mat ne borok thani bo pai thangnai kha taw jora phanu thansa ngi angke IPF ti hi tonglai IPF ti no haya humani ya party kahang demand bu kahang taphor nije si halayo nangu jarata bubagra bai salai seat sang humani kaisa bo belai ni growth to purno mar biara na rokeblen no seat hi to tuklai gi thina lai tongsi o public rok jono sadharon hongkeblen na rok ni pise go sei hai posu paki hai ke jafar purno satung holia wati holia ke na rok ni loge hinlai tonai rok no ke na rok isi silia na rok ke bising seat sang মন্ত্রী পদ আসক বাইয়ে এম পদ আসক বাইয়ে এমএলএ পদ আসক বাইয়ে ইনকে জনসাধারণ পক্স থাংবাই তাক 5 বছর কাই তংহা जों हाय साधारन पाब्लिक रंनो न रक इसी सिनिलिया आं पाइलां ताके si sinilia tak hake ba baklate do fa sabjak sinai ba do fa yokmani man sinai ba birman kakna sinai ba bake bu je leader honai roksi omo hai seat silai ni phu MLA seat tongoi bu EM ni seat tongoi bu hake mangsi sanglai sinai hinke seat no hai jena rok tonglai siba chini tipra sano mo thangna hini ble wa tipra len Jadi kholai wa nglai tonglai la ha para ka sawi te kusuk sakarago hongke mungsa saho ni iskri lekha
BJP सरकार bai ja jor सरकार faimani bisingtei mungsa nukliya chini bobishotni lama kwrwikha phunukmaliya je sikla jubok tongnai rokno bo mungsabo sujog subida roimaliya sorkaro tongoi tuma seat no basu torjak lailek ta mungsa khaimaya ke seat no ta torjak tuma labo kisa ke seat singlaisu bubagrani ro thasani lama bo phailaisi takle jotonu jottung thasang khablei 2018 rogo go tak mungsa si nugyable thasangmani mullo si nugya mungsa si narok phiyok mungsi kwrui leader selailangkha leader go selailangkha mungsa khailaimaya mungsa suklaimaya ta ogor sar kisi sa bubagrani letter no accept na khabo yasakha bokono chaya krible aruba chaya krui mane bonole norok party ni dismiss khailailangkha haikeba bono nokharo lailangkha party ni hagede te party rakmonai tuma je senior leader rokno sino rok hai khai tongongke ke seat sanglai seat no kaisa akaila ha aw hai tomung rok sare baisdi chini do phano mothangani bagui wa okhok laima rok botrok no pogoi thangbaila ni je bohok toro ni bagui si tagno rok seat thonglai tongbaisibu naidi ang phunuk nai ani oro taksa si IPF ni tongkho hi silim krui silim rok khaimaliya sobano hingei ne lai ani IPF ni si oro tongkho silim se roima tongsiwa ang Tripura no hajagu haja yang ya norok si success khai phunungmaya samung sungba joto sombab loge rolaila ha theike thei pelaisne oro bormora kasonglai pro rogo highway road block khalai pro rogo sung kabang manu theike thei thangke thanghi ngnai kabang ma sungbaila ha grata ta Tripura mala ha hi hoja gaisi ho ke apro sare roi pare sare roi mungsa ke pare langkha naidi ani le IPF ni tong khotak phana nogo tapon ang jotono koyu chini IPF jara leader rok tongnai rokno bohaino tak chung chini Tripura sa thangnani hingke ek nang mangnai thansao ma phainai jotonu agebo thansa apon taba bubagrani netrite je demand khai tongmani krakhe bononu chung joto palke wansok lagi thansani lamao thangai si dogno teilayagui bahake chini do phayoknai je praipo mani gnang borok je sijak ringjak chini do phano mothangmanai amo haino si sus khaiyi chung sit sanu basaroni nangtong abo jara basa jarok joto si thangbai kha borokni tongmung chamung borokno basarol hangke borok bohok tornani bangai sintang sinai tei mungsani bangai sintang dia haini bangai ang jotono koyu IPF khainani leader rokno bohaino phari thansao phaibaisdi bubagra bai joto palkhe chung Tripura ekeba greta Tripura chung nang tongha chini thinangni bagai haini bangai ang jotono koinai phari jotono thansao chung thansa tongkhesi chini mathai kuk thairok manai asukno ani tinini message jotono hambai khonumkha।